Ia, feiloai fiafia le tatou faatalanoaga i lenei taeao fou, e pei ona masani ai i le Aso Tofi lenei. Ia, ou te faatalofa atu foi i le paia maualuga o Samoa o lo o silasila ma faafogafoga mai i lo outou tapaina foi o se matou manatu. Faatatau fuafuaga mamao a le tatou Malo. O matou o fofoga ia o outou e leai ni leo. O le matou tautoga lena, ma o le matou tiute foi lena i so o se atunuu o lo o pulea faatemokarasi. O le matou aiatatau lea i lalo o le Fono po o lalo o le tatou Faavae o le Malo o Samoa. Saoloto ai tatou uma, matou ma outou, e faaali saoloto ai ia finagalo, manatu, e avea o ni faafesili mo ni faamalamalamaga ina ia malamalama ai le tele o mataupu e le malamalama i ai lo tatou atunuu. Lea sa tusi mai foi le isi tusi talauiloa ua leva ona fai nusipepa i Samoa nei, ma ia toe faamanatu mai ai i le Malo e fa poutu tetele lava o so o se faigamalo o lo o faafoe i tulaga faatemokalasi lelei, aua e i ai foi temokalasi leaga. O le fa lea, latou te e agaia e faafetauagai po o le fefaatauagai ia power ia e i lala e tolu o le Malo. O le tino po o le itutino o lo o faafoea tatou Malo i tonu fai, o le Palemia lea ma lana Kapeneta. O le Palemene e pasia Tulafono ma le Faamasinoga latou te faamasinoina tagata leaga solitulafono. Lea la ua vaetolu ai pule ia e tolu. Aua e atoa loa pule tagata e toatasi faaaogasese loa lea. Lea e mafua mai ai le faaupuga lenei po o le muagagana lenei faa-Peretania, power corrupts. And absolute power corrupts absolutely. Faa-Samoaina, o le mea lenei o le power po o le pule, e te tuua loa i se tagata po o ni nai tagata faaaogasese loa i se tagata po o ni nai tagata o le natura lea o le soifua o le faaaogasese fia pule, fia pulepule tutū. O le mea lena e tupu i le mea lenei o le power ua atoatoa. O i latou la, lea na latou maua power ia, tai pei o tupu. O le a le mea na iu i tupu? Tupu o le lalolagi, ua toeitiiti lava leai ni tupu. Amata mai le taimi foi o tupu o Isaraelu ua leai ni tupu. Ua foua e tagata lautele ma aveese ona o le mea lea le faaaogasese o le power. Ua atoa ai le tolu lea uu e le tagata e toatasi. A ona faasolo faasolo mai loa lea oo mai i Peretania i le 1600, o i ina na amata ai loa ona talepe le pule. Ina ua fia pule tele le tupu o Peretania. Ia tau loa ma le Palemene o le iuga na i ai. Faiaina le tupu ma ana vaegaau, 1600. Ona aumai loa lea o le tupu faanofo i totonu o le Palemene ae sala le ulu, se i tulou. Ma fai ai loa le iuga i ina, e te le toe i ai sou malosi te pule ai ni tagata, na o lou faamalumalu. O le ala lena o ao o Malo i taimi nei, ua na o le faamalumalu. Pau lava lena o le latou mea lea e fai, na o le faamalumalu. Amata mai le 1600. Oo mai le 1800, foua e tagata lautele o Falani le latou Malo. Ia, na faafasiutia ai a latou aiga tupu uma. Ia, ae liliu foi latou i le faa-Republic, ia po o le faatemokalasi. Lea la e alu ai tatou Malo, lea foi ua filifili ai Samoa e o tatou tuaa le faiga lea faatemokalasi lea e mulimuli ai Niu Sila ma Ausetalia. O le mea e finagalo i ai le toatele o tagata e auala i le faiga filifiliga lautele. Faigamalo lena po o le leaga po o le lelei, a o le mea ua finagalo i ai tagata lautele. Ona i lalo loa lea o pulega a vaega ia e tolu, ina ia taofia ai le pule tutū. Ia, o i ina tonu la lea ou te faavae ai lau tautalaga, o au o le sui usufono i totonu o le Palemene, lea e matou te agaia le Malo, e ave e matou fautuaga i le Malo latou te faia. E faapena foi la felafolafoaiga i totonu o le Palemene, ae le aveesea le avafatafata. Afai e lauga le Palemia i se mataupu e manatu ia au o le Taitai o le Itu Agai, e tatau foi ona faaali se matou taofi saoloto i lalo o Tulafono Tumau, ae ave lava le faanoi i le Fofoga Fetalai ina ia malamalama ai i latou le malamalama i le faavae o faigaiuga i totonu o le Palemene. O lea la ua outou faafogafoga le laulauina i le fonotaga i le vaiaso nei ia le Tala o le Tupe. Na o ni nai manatu pupuu ona e i ai le mea matautia lea ua tupu i le Tala o le Tupe. I lalo o le Tulafono Tumau, o lo o aumaia ai le poloaiga i lalo o le Tulafono Tumau. A maea loa ona faataatia i le Laulau-a-Fono le Tala o le Tupe, le Tala o le Tupe, ma e 4 vaega, e 4 tusi o le Tala o le Tupe. Muamua, o le tusi muamua mafiafia, o le tusi o lo o auiliili mai ai vaegatupe taitasi tasi. Tusi muamua lena. O le tusi lona lua, o le lauga a le Minisita o le Tupe e faamatala auiliili ai ia vaegatupe eseese ia ua aumai i totonu o le tala mafiafia lea o le tupe. O le vaega tolu, o le faamatalaga tau tupe na tapena e le Matagaluega o le Tupe e faamatala auiliili mai ai ia tupe ia ua i totonu po o fuainumera. O le aofaiga o tusi uma nei e 4, E lalata i le 500 itulau. 500 itulau o tusi ia e fa. Ia, e tatau la ona vave aumai tusi nei e fa ia matou. E lalata i le 500 ia itulau. Matou te faitau ai, sa tatau ona aumai i le Aso Gafua, ae Aso Lua usu le fono. A o lea o le a tu ae le Minisita o Tupe e faitau lana tala, lana lauga, ae faatoa tufa mai a matou pepa. O lona uiga, e na o le 5 minute matou te faitau ai le 500 itulau. A o itulau nei e matua mafiafia ua outou vaai mai i le itulau e tasi. O fuainumera. Sosoo atu ma isi mau mea ia e mafiafia i tua. Se vaai. O le isi lea togafiti e fai. O le faatoa aumai ae faitau mai loa ina ia matou le malamalama ai. Tasi lena togafiti leaga e fai. E faatoa toe tufa mai toe nai minute faitau mai. O le a la se vave? O lona uiga na o le na o le afa itulau e mafai ona e faitau ai ae lau mai loa le Tala o le Tupe. E tatau ona lau mai le Tala o le Tupe ae o lea foi ua matou malamalama ina ua uma ona faitau ai. Masalo e oo lava i Minisita, e le mafai ona latou faitaua ia mea nei. O le mea muamua lena i le mea lea na tupu i le aso lea o le Tala o le Tupe. O le leai o se avanoa matou te muamua faitau ai. Matou nei o mea o faipule. Faipule a matou ma faipule a latou. Ina ia malamalama i mea ia o le a sau ai le ia le tamaitai Minisita o Tupe. O le mea lona lua, i lau matau i le Tala o le Tupe lenei, o le a le mea na toe faapalagi ai? Ua le lava ea le faaliliuga ia? Aua o le taimi lava na faitau ai ia le Tala o le Tupe, o la e faapalagi. E lua channels, channel muamua, a fia faalogo mai la le tagata i channel i tagata ia i tua i le faa-Samoa, la e alu atu le faa-Samoa. Ae a fia faalogo le palagi po o e fia ganu, la e alu atu le ganu. A o le a la le mea na toe ganu ai le e le tamaitai Minisita le lauga? Mea lea e tatau ona faataua le tatou gagana. A o lea ua ou maua atu i le faamatalaga a le Palemia, e ala ona ganu, ona e i ai faaleagaga. O a faaleagaga? O lo o fai i le gagana Peretania. O a faaleagaga? O le a le mea ua le tali mai ai? Afai o se tusi a matou i le nusipepa, faaali ai manatu saoloto e tusa ai o le aiatatau i lalo o le Faavae, o le a la le mea e le tali faapalagi mai ai? A o upu ia na sau i le Palemia. Leaga o lea tou te faaali tou taofi i tusitusiga. O la e i ai le matou aiatatau. E i ai le matou aiatatau. E tusi ai le faapalagi, faasaina, faa-Samoa. Tusi lea Palemia, lea, lea tou tilotilo lelei mai i ai. E faa-Samoa, faasaina, faa-Peretania. Lea e alu atu ai le, toeitiiti alu atu le isi tusi. Mafiafia foi faapea. E tulaga ia e i ai a tatou, i le tatou polokiki i Samoa e faamalamalama uma mea nei i le atunuu. O le tulaga la lea ua ou tautala ai, lea foi ua sau, e le o malamalama, e le o manino. Lea fai mai o le a toe tatala auaunaga i tua, community obligation. E le o faamalamalamaina po o le a le uiga o lena mea, aemaise o lea e avatu tupe i fono faavae, a o lea foi ua toe aapa atu le Malo e aumai fono faavae, ia tupe mai fono faavae e fai ai le mea lea o le a foi o le faaulufalega lea o le Fale Samoa. Se i ou faamatala atu le mea lea o le faaulufale, ou te le iloa po o le a le uiga o lea mea. Faaulufale le Fale Samoa. O le faaulufale o le Fale Samoa, o le tulaga faaleaganuu lea masani. E saili mai e le aiga ni seleni, mai tagata ia omai e fai latou taalolo, po o se ekalesia e ave e totogi ai le tufuga. O lea e tau sue le tupe e totogi ai le tufuga. A o le Fale Samoa lea, o lea e totogi uma e le Malo. E le a la le mea o le a toe fai ai ia, o le a toe fai ai ia faaulufalega? O lea e totogi uma e le Malo. Ua uma. O le a la le uiga o toga ma mea ia? O lona uiga e tali ai toga o le Kapeneta. Tali ai ma ma latou tusi. A o fea aumai tupe? Aumai totonu o le Fono Faavae o tupe a le atunuu. E le maua i le lalolagi lenei ituaiga mea lea ua tupu i Samoa. O le avatu o tupe a le atunuu fai ai uiga ia. E le maua i le lalolagi lenei. Leaga o ituaiga faiga ia ua fai nei, o ituaiga faiga e faigofie ai ona faaaoga sese ia tupe a le atunuu lenei. Ae faaauala i luga o tu ma agaifanua a Samoa. Tatou Tulafono na i ai, a o le i tulai mai le vaega lea, taofi uma lava mea ia, mea ia o a foi o faaaoga o tupe e fai ai ia faatosina i taimi e taofi ai ma tapena i faiga palota. A lea ua aumai le vaega lea e faataga, faatau ai le tofa, le tofa paia ina ia maua pea le lagolago. O le paketi atoa la e le matou vaai i ai, auala eseese ia e fai, mo mea o faiga campaigns mea ia e fai. O le matou na vaai i ai. O le aofai o tupe maua ia e matou vaavaai atu nei i ai, o tupe lava ia maua mai le Malosi o Samoa e 866 miliona. 866 miliona. Mai le 805 miliona sa i ai i le tausaga talu ai. A le pau lava lena o tupe ua mafai ona tatou maua e tatou suegatupe. 866 miliona. Ia, ona faatulaga loa lea o le mea e faaalu i ai. O le vaega muamua e alu i tatou aitalafu, totogiina o aitalafu uma faatulaga mai lea tausaga i lea tausaga. Manatua foi o le tele o nonogatupe nei a tatou, amata mai lava i le 1972 o le uluai loan lea na fai e le Malo, na fai mai le Faletupe o Asia. Sa faataoto mai ai le faiga faavaega e tatou te o i faalapotopotoga e mama tului e fesoasoani i atinae a atunuu tau atiae. Lea sa masani ona 30 tausaga o togitogi. E leai se vaega o le nogatupe totogi i le uluai 10 tausaga. Na o tului, faatoa amata ona totogi i le tausaga e 11. O le ala lena e totogi atu, amata totogi atu le vaega o le o le a foi o le aitalafu vaega autu, ua tele lava ina uma le atinae na fai ma ua amata ona galue le atinae e totogi le nonogatupe. O le ala foi o a lava taufaaleaga e fai mai i le Malo lenei, e tasi lava le matou tali, e totogi lava e le atinae ia ia nonogatupe na faatino ai. E pei foi o outou pe a outou o e fai tou maumauga. Ae aitalafu mai le afe e fai ai, a matua le maumauga, fafai faatau ona ave lea toe faafoi le afe a le faletupe na aitalafu ai. E totogi lava e le atinae ia ia nonogatupe. Malamalama uma ai matou nei ua masani e matou te o e loan ma fai ai matou atinae, nai tamai atinae. O le aofai atoa la e muamua la totogi a tatou nonogatupe. O le ala lena, mai lava i le amataga i le 1972, tau mai i le taimi lenei, e leai, leai, leai se tausaga ua misi ai se totogiga o se aitalafu. A o lenei upu taufaasese fai mai ua tigaina e a, ua le mafai ona totogia, e faavalevalea uma lava na lafoga, ni lafoga faavalevalea tele. O lea e faalaolao la ua mai le 866,000 o tatou lava seleni e le taulia ai mo mea o tupe faameaalofa mai i isi atunuu. 158,000 e alu i le totogiga o faatulaga togitogi i le tausaga lenei 2025 po o le 2026 i le 2027. Lea la e a foi e taoto mai ai ia ia le a foi ia financial year ending 30th of June 2026. Lea la e taoto mai ai le a foi le ia ia le a foi le ia le tulaga lea o le tatou tupe faaalu. O le mea lea ua tulai mai nei, e a foi e mafai ona totogi uma le tatou aitalafu, tupe ia fuafua. Mafai ona faatupe tatou tupe masani e faatino ai le Malo. Ae oo mai loa i le atinae, ua leai ma se tupe o totoe mo le atinae. O le ala lea o lea tatou te faalagolago, o lea e i ai ia atinae nei e 133 miliona. A o le atinae la lenei, e faatupe uma mai i le foai tupe. Ia, o lea e i ai le faamoemoe e ono e saili mai ni seleni, po o fea e maua mai ai, e faatupe ai ia fuafuaga ia o atinae. Ia, ona taoto mai ai loa lea o le deficit lea, lea e a foi e aumai i i. O le deficit e 210 miliona le ia le deficit tupe ua sili atu ai ia le faaalu nai lo tupe e maua. Ua lea ua taoto mai i 210 ua sii ae mai le mai le deficit lea talu ai 153 miliona i le tausaga talu ai. O lona uiga la, ua sii i luga ia le tulaga o tupe pau, o tupe ua ova atu ai le faaalu nai lo tupe maua a le atunuu. Ia, e lona uiga la, o le o le deficit la lea, po o le eseesega lea, Ia lea la o e tausaili mai po o fea ia ni paaga a Samaria agalelei e ono maua mai ai se seleni e faatumu ai le pu lea. Ia lea la ua outou faalogologo mai i le aotelega lena ua ou avatua faatatau i le i le foi i le tala atoa o le tupe. O tulaga tatou aitalafu, aitalafu toe togitogi, e le o aitalafu uma, na o le vaega lea ua tatau ona totogi i le tausaga lea faaletupe. O le aofaiga la o tatou aitalafu, e ese, e vaevae ese lava aitalafu foi nei i le va i fafo, tatou aitalafu i fafo ma aitalafu i totonu o le atunuu lenei. E lea la e taatia mai ai ia le tulaga i tatou aitalafu mo mea o le a foi o debts, external debt. Tusa o tatou external debt ia i le va i fafo, e 87 miliona ia le external debt lea e tau togitogi. Ia, o lea e i ai ma le domestic debt. Ia e faapena foi ma le ma isi debts o lea e agai pea i luga ia tatou aitalafu ia o lea e fai i totonu o le tatou atunuu. Ae pei o mea na lea e le o aumai tele e i latou ia aitalafu ia e fai i totonu o le atunuu. Pei o lea e le o faasaua tele aitalafu i fafo, ae i totonu, na o aitalafu ia i fafo lea e tau mai i i. O lea o le a fuafua e tau tausaili mai e faatumu ai le pu tele lea ua tulai mai. E oo foi la i fuafuaga ia a le Matagaluega o Tupe, manatua lelei outou, o le faasilasilaga lea na aumai i le Tala o le Tupe talu ai, e amata atu i le tausaga lenei o alu i lalo tupe maua mai fafo. E oo lava i le tausaga e 2028 o agai pea i lalo, aemaise lava le tulaga lea ua i ai le atunuu lenei i le faafeagai ai ma faafitauli lea e faafeagai ma le lalolagi. A o lea la ua sau nei, ua tau tuutuu ae i luga ia tupe maua e faapea e i ai si tamai sii o tupe maua mai le 2026 ona toe pau foi lea agai i lalo. Pei la pau la o le eseesega lea ua aumai i i, e i ai si tamai sii o tupe o tupe maua i le 2026 ona toe pau foi lea alu lava i lalo e tau i le 2028. O mo mea fuafuaga, taumatematega mea uma ia. O au la lea ou te nofo nei ma ou mafaufau, po o le mea ea ua ala ona tuu i luga faapea, se i tau faafetaui ai ia mea tetele ia ua tulai mai, tau faamanaia ai le Tala o le Tupe. Ae o le faaiuga o mea uma, o le tupe sao e maua, leaga o matematega mea ia. Mea uma ia, o le ala lena e faaigoa ai le Tala o le Tupe lenei, o le Tala Faatatau Autu o le Tupe mo le tausaga fou. O le a le uiga o lea upu o le Tala Faatatau Fuafua? O lona uiga na o ni mea faatatau, na o ni mea fuafua, ae le o ni mea moi. A o la la e tau fuafua e tusa o tupe na maua i le tausaga talu ai. Ae manatua, tele lava afa ma faafitauli ia e faafeagai ma le lalolagi, taua ia e tupu nei. A o lona uiga, e tatau ona toe vave tilotilo le Malo i se taimi po o le 6 masina, po o a mai ia miti ia na fai, po o sao miti. Aua o miti uma lava mea ia. O le tulaga la lena puupuu, a o le mea pito sili ona matautia i le paketi lenei, faatoa tupu lea o se mea faapea. O lea e le i faia manatu o faipule o le Palemene, se i foi mai le Tala o le Tupe mai le i le Komiti o Tupe o le a latou vailiilia le sao atoatoa o nei miti e fai. Ona faaali loa lea o matou manatu, ua lafo le taimi matou te faitau ai. A o le a le mea lea ua fai? Ia lea ua outou faalogo mai o le a ave le paketi lenei e talanoa, fai le fono i le itumalo, fai le fono i le itumalo, fai le fono i le itumalo. E lau i ai le paketi. A uma Savaii, omai i Upolu. O a nei mea fou ua fai? A o lea e le i faaalia matou faipule uma, faipule o lenei vaega ma faipule o le la vaega. O le mea lea ua tau mai i i, ua matua le amanaia e le Taitai o le Malo o latou faipule. Le amanaia faipule nei. O taitai nei o le o sui o itumalo. A la o e ave i tua i tagata e le malamalama. O lea e i ai o latou sui na tofi faapitoa mai e latou e omai e saofafai i totonu o le Palemene. O le matua mataga o le mea lenei. Ua tu i ulu, ua soli e le, ua soli e le, e le Palemia le mamalu o faipule o lenei vaega ma faipule o le la vaega. Ailoga o oo i ai. A tuu i le tauga sao lava, e ala ona o alu Laauli e ave le paketi leaga e valea uma lava matou. O lona uiga e faavalevalea uma lava matou uma, faipule uma ia i totonu ma faipule la i o. E le iloa se paupau. Na o Laauli lava ma lana Minisita o le o le tupe e atamamai. O le ala lena ua na le faatuatuaina ai ia faipule o le Maota lenei, a ua na o lana Minisita o tupe a fai atu lava tuu i lalo le mea lea, tuu i lalo e le Minisita. Lau le mea lea, lau e le Minisita. O le a ta o atu lava e laulau atu lava leaga e valea uma ia le faipule o le Maota. Ou te ofo i le le mama o faipule o le FAST. O le taunuuga lena, ua ala ona ave i tua, ona e valea uma lava ia faipule o le Maota lenei, o matou faatasi ai ma outou. A o se isi foi, a o se isi, se i fai ane i ai i le tou taitai e tuu ia mea valea na te faia. O le matua le mafaufau, o le matua le faaaloalo i faipule uma o le Maota o Samoa. O le mea lena e taua tele ai le tatou feiloaiga i le taeao lenei. Ua tau mai na o ia, lea ua tu mai i le aso lea ua pei o Amin. Ua pei lava o Amin le, ua uu i ona lima le power. O le ala lena na ou tulai ai. Pei e faatonu mai le Maota, pei o sana fanau. Faatonu mai le Maota ma le atunuu, pei o sana fanau. O le ala lena na ou tulai ai. Ua manao e faamalosi atu matou te o atu e lagolago. E faapefea ona matou lagolagoina se faigamalo faimea faapito, faatupua le feitaga'i i le atunuu lenei, faatupua le feitaga'i i va o uso, va o ekalesia. A o lele e fai mai le afioga a le tatou Alii, o le toe poloaiga a o le i afio i le lagi, ia outou fealofani. A o a uiga ia e fai mai? Uiga faamaualuga, uiga faafiapoto. O le mea lena faafiapoto, uiga faamaualuga ua manatu o ia o le tupu o Samoa. Ia, o le tulaga lena lea sa ou tulai ai ma faamanatu i ai afioga a le tatou Alii, o lana toe poloaiga, ia outou fealofani, ia outou fealofani. A o le o lo o aumai faataoto, o le agasala pito sili ona igosia e le Alii, o le tagata na te faatupu le va, le feitaga'i i le va uso. Le atunuu lenei matagofie na aumai e le Atua tatou te ola ai. Ua ese le ituaiga olaga lea ua tatou ola ai. Ma e matou te le fefefe i faatino le matou tautoga ua fai i luma o le Atua. O le a le tautoga lena? Fai lava i luma o le Atua i luga o le Tusi Paia, le matou uma e faalogologo le atunuu. O le a fai le matou tiute ma le faamaoni, fesoasoani mai le Atua. O le a le uiga o le faamaoni? A matou vaai i le mea sese, ia matou tautala e tuu. Aua a matou iloa le mea sese, ae matou te le faia le mea e tatau ona fai, o le agasala lena i luma o le Atua, o afioga na a le Atua. Ae e atamai tele e tautau le Vaega Faaupufai Samoa Faatuatua Ua Tasi. Ou te le malamalama po o fea na oso mai ai le igoa o le vaega, a o uiga ia e fai, e matua mamao ma le Atua. Ia, o lau faamalamalamaga lena e tusa ai ma lenei foi mataupu ua tatou talanoa ai. Ma le tou fesili e faamalamalama atu le Tala Autu o le Tupe. Lea o le a o e ave e faasalalau. Ae leai se avanoa, le i maua se avanoa o matou matou te lauga e tusa ai Tulafono Tumau. A o le mea la lea ua i ai nei, po o le a lava le Tulafono e i ai, soli. Ae fiafia tele e faasalalau ia tausisi le Tulafono. E poto e tautala ae ese le mea e fai. Mea na e igoa o le tagata e tele laulaufaiva. Magamaga le laulaufaiva. Ia, o le matou tala lena e tali atu ai i le faafesili. Malo faafetai. O lau fesili faamolemole lau Afioga, o lea faatoa tupu le isi tulaga faapea o le ave faapea o le Tala Faatatau Autu o le Tupe e talanoa faalauaitele. Ae e faataga i lalo o ni Tulafono Tumau a le Maota ona faatino ni tulaga. Sa. Ia, o matou foi matou te le malamalama po o le mea aua e i ai le mea na tupu. Faatoa na faia lana faaaliga lea ina ua uma ia felafolafoaiga. Faatoa fai ai lana, ua le mafai la e matou ona toe avatu ia ni matou taofi i lana mataupu lea, faatoa aumai mulimuli. Lea la la ua faigata ai ona matou talia ai aua ua leai se matou avanoa. Mo mea o le tagata e poto tele mo le mea o le soliga o Tulafono ma le taofiga o le matou avanoa o matou sui e tatau ona matou tautala i ai i mataupu ia. A le tulaga la lena, o latou lava ia e lagolago foi i le la vaega e fiafia i ai i le mea lea o le solitulafono, ia, e le malamalama po o le malamalama foi, ae le o fia malamalama. E lea la e i ai le alii lea o Asiata lea, a la la ua faaalu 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 le pepelo, ia la ua fefe e sau e fai ia, tatau ona sau. Ae le o le nofo ma tagi mai fafo ma fai mai i le Malo, lea ua ou faia le mea na outou manao ai. Lea ua faia le mea na outou manao ai. Ia lea ua apaapa mai le Tulafono ia te au, o le a le tou fesoasoani mai ia te au? Ua tagi. O lona uiga la, o ia lea na te faaleoa ia finagalo o le Taitai o le Malo ma pepelo mai lava mai ia i luga o le, ia lea la ua tuliloa, ua tuliloa e le Tulafono. E tatau ona sau i inei e a foi, e tu i luma o le Faamasinoga. Lea la ua faafogafoga mai outou uma ia sa talitonu ia Asiata. A, ia lena la outou faafogafoga, ua fefe. O lana upu, o ia tou manao, tou manao e fai le mea lea tou manao ai, la ua tou tutu mai i tou tulaga. O le a la tou mea e faasaoina ai au? A, e leai se mea o le a fai ai, sau e tu i luma o le Faamasinoga. Sau e tu i luma o le Faamasinoga ma aumai faamaoniga. A, aua o le tele ia o isi foi aga mea e tuuaia ai au tusa ai ma tuuaiga a le vaega lea. Ua ou faataua fanua faaleaganuu i Saina. Leai lava ma se fanua o faatau e matou. Ua faatau ou fale i fafo, tupe a le Malo. E leai lava ma sou se fale i fafo o au, leai se fanua i fafo. O la ou te nofo lava au i le mea na ou nofo ai lava, ae ou te le i faipule. E ma ua uma uma fanua i Apia ona ou faataua, oi sole, maua ma Leala. O le a faapefea nei pepelo e fai pepelo? Ua faafetai ua na molia. O le a ou alu atu ai i luma e talau uma atu i ai mea ia. O le a agai mai le ave mai ua ou faaleaga ai. A o mea ia o tautalea o mea faamaoni, faamaonia. Ia la la ou alu atu ma tusi faamaoni o mea uma. Ia, aumai ia nisi fesili. O le mea e tau faafaigata foi lele ona tau i ai ni manatu lau Afioga, o le mea la lea faapea o lea o le a ave ia le Tala o le Tupe faamalamalama i taitasi o itumalo, a o le a la le aoga o le tou galuega lea e fai i totonu o le Palemene pe afai o lena, o sili ai la ona tou malolo. Aua o lona uiga e tau mai i ina, e le o malamalama le itumalo i a tou mea ia e fai atu i le Palemene. A. A foi o le mea lena lea e manao Laauli e fai. A. O le ave i tagata e le malamalama, ina ia atili le malamalama. A. E se matou te faitaua uma a na gaioiga, e amata loa ona gaioi matou te faitaua mai ma kiukiu vae tau i le muaulu. A. A ia faapea ia le Taitai o le Malo, matou te le iloa le taunuuga o ana mea uma ia e fai. Se pei lava o le ao. E i ai se faaeteetega o le tau faasese foi lele i tagata, o nā mea faapea. O le tatou atunuu, o lo o i ai le aiatatau a i lalo o le Faavae. O le aiatatau lena e pule ai le tagata ia i lona ia finagalo e faaalia. E i ai la tagata e faaaogatatau o latou aiatatau. E i ai tagata e faaaogasese ia avanoa ia ma fai mai o aiatatau, o mea moni o aia faaletatau. Ia, ae lafo lava i le tagata ia o lea e fai i ai, pe talitonu i ai pe leai. A talitonu lava la le tagata, ia, o ia e toe pau i ai le leaga. Ia lea foi la ua tupu nei i le mea lenei, toatele o tatou atunuu ua talitonu i ai ona ua faatau le latou talitonuga i tupe. A, lea la ua faatau faatau i tupe, ua uma le $20 po o le $30 lea o le a avatu, ia lea ua fia ai. A, a lea la ua fia ai, o le a la le mea e tupu? Ia, afai lava o le mea lena na manao ai le tagata, ia o lana iuga foi lena. A, a sese lava le faaiuga a le tagata, o lana iuga lava lena. E inu lava i mea na na faia. Ia, e i ai nisi fesili? Malo faafetai. Lau Afioga, i fonotaga lea sa faia i le vaiaso na tea nei a le Palemia ma le Kapeneta ma le Lakapi Samoa, o le a se silasila i lau Afioga i le tulaga ma le taatiaga o lea fonotaga? Ou te faafetai ona ua live mai le, ua ola mai le, o le masalo a na vave iloa e le Palemia, o le taunuuga lea o le fono lea na oo i ai e le e taofi. Aua o lea ua tilotilo sao atu lava tagata i le sao o upu ia ou te talanoa i ai. E leai lava ni uga leaga o fai e leaga ai le lakapi mo fanau a Samoa. A o tuuaiga ia na fai, ua ala ona ona manao e sui ona o lipoti mai Ausetalia ua le faatuatuaina. Sese uma mea na. Sese uma, e faapefea ona o lea matou te talanoa sao ma Ausetalia. O le matua sese o nei mea. Afio mai foi le Minisita i le isi aso, afio atu matou talatalanoa. O le matua pepelo o le tama lenei ua oo lava ia Ausetalia o pepelo. E o le isi mea lea e pepelo soo ai, o le mea lea na fai e Ausetalia, o le agaga e fia fesoasoani mai au lakapi a atunuu nei e toatolu. Ia ona fai lea e Ausetalia le aumai lea le avanoa e avatu ai se ni mafaufauga faaauala mai ai le fia miliona lea o le a aumai o le fesoasoani i Ausetalia. A avatu loa la le mea lena ua uma ona saini, ona ave loa lea e faatalanoa e officials e latou Matagaluega, faatoa ave lea i le fono a le Palemene, faatoa mafai loa lea ona iloa pe aumai se tupe pe leai. O le tulaga lena ou te le o iloa nei po ua fono ia le Palemene o Ausetalia. O le taimi foi lea e fono ai. Lea la e sao lelei lava la le faamatalaga lea na fai e e foi le fetalaiga ia Namulau'u. E leai se tupe o mautinoa. A o lea la la ua, a o le mea sili ona mataga, o le fai makilatila o le tala a Laauli o lea ua aumai le tupe, a o la e nofo le Minisita o Ausetalia lea na sau nei. Ia lea na toe faamatala mai. Ae tiga ona faamatala mai, ae pepelo lava. E le i i ai se tupe ua faamaonia. O le mea ou te fai atu ai, i le malosi tele o le o le mea lea o le fai o faamatalaga le sao. Ae tiga ona iloa e sese, ae fai lava. Ia, e oo foi la i le mea lea ua na alu atu ai i mea o le malosi, ma folafola ai o le a fai le a ma le a, o le a fai le faletele, e leai se mea ua faamaonia. O le matou talosaga lena na ave a o i ai le tatou Amepasa talu ai i o i Saina. Ea, taumafai mai lava lea o si tatou Amepasa lena, a o la ou te Palemia. Ea, taumafai ai lava. Masani foi ona malaga mai ma isi i inei. E fai la se fale tele lea, sa ave foi le talosaga faapena ia Ausetalia. Ea, lea la e toe alu atu foi la si na ou fesuiai ia tofiga. Toe alu atu foi si tama lea e i ai nei toe toe taumafai lava e uunai, e le i maua mai lava se faamaoniga. A o lea ua folafola o le a fai le, ae ua leva e le, masalo e le i lalo ifo o le 10 tausaga talu ona faatalanoa le mataupu lea. O lea la e faatali, o lea foi ou te talanoa foi au i le e mataupu faapea pe a maua se feiloaiga ma Saina foi nei. Ae le i faapea ua maua mai le tonu sao. A o le mea lea e tatau ona fai ai le fale i Tuanaimato ona o le maualuga, toe tele le malae e 38 eka le mea lea e i ai. Mea la la ou te alu atu i totonu, i le tausaga 1991 ou te alu atu i totonu o lakapi. O lea ou te alu atu au o le Taitaifono au lakapi a Malisi. Na ala ai ona ou alu i totonu. A o lea ou te Minisita, ou te le i alu ona o le tulaga Palemia. Lea la na ou tautala soo ai i le mea lea ou te alu atu, e leai se ofisa o le Iuni Lakapi. La e fai solo i o i potu o faletalimalo o Alan Gray, si toeaina lena na faatupea uma nei mea, ae le i totogia ni tama, na o mea foi o femalagaaiga e le i professional taaloga. Ia na ou talanoa lea ia Tofilau, aumai le lua o fale i Malifa lea na fai ai le ofisa. Ia ae toe faaiu mai ai i Tuanaimato ina ua ave i le tatou Iuni Lakapi le 38 eka. Fau ai loa ma fale tetele ia la i ai nei e lua ma malae. Fale koleni ma le fale e nonofo ai ia tama po o teine pe a oo i taimi o latou koleniga. E le gata i lena, ua oo tatou i le tufitu faatulagaga o le lakapi a le lalolagi, se tai 25, ua aumai e tatou le pine auro mai o i taaloga faatasi ai 2010. E manatua lea ou te manatua lelei nei mea uma, 2010. Lea la na aumai loa tama a ou feiloai i le Fofoga Fetalai, fono faapitoa i le taeao o le a fai ai le fiafia. Fai ai lea le lafu faatu e ave ai le faafetai i alo o Samoa ua latou aumaia se pine a le lalolagi i mea tau lakapi. Na la i ai le lafo, pau lava lea o le tulaga ua fai se lafo faapea. Ia manatua ai pea e Samoa, toa nei o Samoa na ua latou faia se mea faapea, o le siamupini o le lalolagi. Ah, na o le pau foi lea o le taaloga ua faia se mea faapea. Toe ulufale atu tatou i totonu, saofai ai ma fai taupulega o aiaiga o faagasologa o taamilosaga a le lalolagi. Lea ua i ai i totonu ma Samoa. Aisea? 10+ tausaga talu ona mama ia le latou Tala o le Tupe okika e suesue. Le ala lena o lea tatou tumau ai pea. Alualu faatea ia Fiti ona o le alai o latou faiga polokiki. Ana le toe faatoese le Malo o Fiti e le toe tuu ai totonu. A o le taimi e tea ai Samoa i uiga faale mafaufau na ia e faaali pea, e tailo pe toe mafai ona toe tuu i totonu Samoa, leaga ua tele atunuu o le lalolagi, tetele le lalolagi, tele tupe, a, ia e auai i totonu o lakapi. A o le mea e tasi lava e mafai ai ona faatino a tatou mea o tupe. Alu atu Fiame e taofi tupe, toe alu atu le alii taofi. A, o le a faapefea ona gaoioi ia, lea foi ua faaletonu mai le moana Pasefika, ona o tupe, e maomia tupe e ola ai ia lakapi. A o le fai o nei finauga faale-mafaufau, a, ae tasi lava le mea o au lea e i ai i totonu i i. Ia ona uma atu lea o lea ua ou faamavae aloaia ua uma lou taimi. Ia a o lea ua agai le Komiti e faatea ese le Komiti. O le matua le mafaufau o nei ituaiga mea e fai. Ia fai mai lea o le a alu e faatu, e faatu loa se, e fai loa le iuga i o. Ia, e oo i le faavavau, ia lea foi ua laa i lakapi aoga. O le a lana feau e laa i lakapi aoga? Ua leva ona fai lakapi aoga, fai mai lava lakapi aoga e le i tutoatasi Samoa. A o lea o le a taofi ia lakapi. Ua leva ona fai ia lakapi aoga. Le gata la o tauvaga a kolisi, a o primers ia foi ua fai a latou lakapi taamilosaga. O le a la se faafogafoga mai a Samoa ma latou fanau? O le mea lea i ai, ia lelei le a foi le lo education i le lelei o lou mafaufau, toe fit lou tino i sport. So sport and education are two vital. E lua mea silisili e tatau ona fai e se atunuu mo fanau laiti. Ia lava le taimi e taaalo ai ma koleni ai, malosi le tino. Lua, lelei aoaoga fanau. Ia lea faalogo atu lea ua tau faialu uma i lalo na mea. Faaletonu ia results o tamaiti aoga. O le tulaga lena ua le iloga se mea e faaletonu. A pau lava lea o le mea o le ave o tupe e ave i mea faapea e foai i tua, ae maua ai ma lo latou avanoa e tago i ai ma o latou lima. Faaaoga sese o tupe a le atunuu lenei, ona e fia tagata ai lea i tupe a Samoa. O le mea moni lava lea, ua fai lou fia tagata i tupe a le atunuu faamaumau, faaalu faamaumau. Leai se atunuu o le lalolagi o pulea lelei faa-temokalasi faaaogaina o latou tupe, na o Samoa lea ua tupu ai le mea lea. Ia, o le tali atu lena. O lau toe fautuaga, o le fautuaga lelei lea. Ave i le Malo. Malie lau susuga i le Palemia, faaauau taaloga a fanau. Malie lau susuga i le Palemia, aua e te aafia, aua e te aafia i totonu, tuu pea ia lakapi e alu. Lea e lelei le mea lea e i ai. Malie lau susuga i le Palemia, soia e te faia ni faamatalaga faatupu e le faamaonia. O le tulaga lena, malie lau susuga i le Palemia, faaaoga faatatau tupe. Aveane tagata, lea ua tautino i le paketi, e moomia tagata lelei, tagata faamaoni. Afai e moomia tagata faamaoni, aveese uma lava le vaega lea ua outou nonofo ma tofi i totonu, a lea ua iloa o tagata na aveese mai ona o le le amiotonu. A lea ua avatu i totonu e lotea tupe a le atunuu. O le faataitaiga, o le o Magele, ua uma ona faamaonia le lima tano ese, a o lea ua e manao e omai le itumalo e ifo mai ia te oe, ia usitai i le mea toe aveane Magele, ua faamaonia le lima tano ese e lote tupe a le atunuu lenei. Ou te iloa e oo lava i le tagata e le tagata e le aoaoina, ae i ai ia te ia le tofaga te iloa le matua sese i sini ituaiga faaiuga faapea. Ia, se vaai faigofie, faigofie o nei mataupu. Mea e le tatau ona tupu i le atunuu, a ua tupu. Ia lea foi la ou te tilotilo i le Ekalesia, po o le a so latou sao. Ia manatua foi, na o sui o le isi Ekalesia e vaai Le Ao o le Malo e aveese au. E aveese au ona fai mai ou te piopio. Ae faavae i luga o le tuuaiga a le Faauluuluga o le isi Ekalesia, a lea ua na toe alu atu toe ifo atu ia fai le ifoga i fafo i le sese o mea na tuuaia ai au. Toe alu atu toe fai le ifoga i fafo o lou fale. O le tulaga lena. Ia, ua leva foi ona leai ia latou uma na sa tetee ia te au. Ua mapu atu i le ola e faavavau. Ia. Lau Afioga, o lau le mataupu lea ua logologoa nei Samoa e le gata i le atunuu a le lalolagi atoa. Nisi o fanau e toalua lea o lo o tuuaia mai se faaaogalima i Vietnam. O le a se silasila i lau Afioga i le tulaga ua oo mai ai lea ituaiga uiga faapea faamolemole? O le a se vaai i lau Afioga? O le a mea ua e fesili ai lea fesili? Ona ua o le aafiaga o tatou tagata lau Afioga, sa mamao mafaufauga e i ai ni tulaga faapea foi le e ono aafia ai nisi o tatou. A o le a sa faaopoopo i le fesili? O kua patatua le mea lea ua tulai mai lau Afioga. O le a la se ituaiga lamatiaga e ono oo i Sa tatou faalogo i le faasalalauga mai le Ofisa o Leoleo, la e tagofia e latou le mataupu. Ua a o mataupu foi e agai lava i le laau faasaina, oi fualaau. O le mea la lea lea e aafia ai le vaega lea. E pei o e lilifa i le pule atoa o le maketi lea i Ausetalia o sikaleki. E manatua foi taimi le tulai mai o le mafia ma le tele o mau fekauakauga faga ma faatino e le mafia. E faatino i mea na tupu i Amerika, i le faasaina o faaulufale atu i Amerika o ava malolosi. O mea la e tele tupe e maua ai, e masani foi ona toatele tagata faapea e tulai mai ai. E manao i le tulaga foi lele e fia maua vave se tupe. A o le auala lea e a foi e faatino ai, faatu a latou faalapotopotoga ia latou pulea mea faapea. O Amerika la i le au mafia o le ava o le vaega lea o le sikaleki. E maketi lea alu i Ausetalia ae aumai o i e aofia ai ma isi foi kegi faapea i Asia. Ia, a lea la ua lavelavea atu ai tatou, maliu koe makama ia. A lea i nei le tagata na, lea foi la ua tatou vaai atu ua faasalalau mai le nusipepa. E i ai le, pei o le pule lava lea o le tagata mai fafo. Saili i Vailoa lona faletaavale. Faatino mai e na na, ia avatu mai le aualii ia koleni ai ituaiga mea foi ia le osofaiga o tagata pe faaami. Ia, e fai la ma le pule Samoa. Ia lea ua maua uma. Ia ua maua nai tama ia, ia o lona uiga na hoa foi lele i luga o le faatonuga. Ae o le mea la lena lea ua tilotilo i ai ia tatou komesiga latou ma ou te manatu e lafo pea i le komesiga faatinoga o le latou foi galuega. Ae e i ai le faasilasilaga na a leoleo faapea mai a outou masalomia loa ni tagata faapea o fai ni mea faapea, vave ona logo atu latou. Ia o le aso la ananafi na ou tietie atu ai foi lele pasi atu i le mea lea, o lou toe tasi lava le taavale la e tu mai ai, a ua leai ni taavale. A o taavale ia na taavale pito taugata ia i le lalolagi, ia sa faatau ai i ina. O lona uiga o tagata faapea, o lona uiga a maua ae foi, e le iloa foi po o ni mea e aumai i ni auala palapala. Aua e tele foi ia o gaoiga taavale fai Niu Sila, Ausetalia, Amerika. Aemaise la taimi nei o le o pau ai le ia le a foi le aisa. O le tele la o tagata e alu alu lava pe le taavale i luga tuu ai loa le taavale ae alu i le fale po o le following day faatoa sau ai. A o i la e pisi ai taavale tetele a le au gaoi, a na ona alu atu lava, o le a le taavale e tu, na ona tatala mai lava o tua togi mai lalo le mea o le siligi, a siligi atu le taavale avatu i totogi, siligi atu lea taavale ave i totogi. E fia selau miliona taavale gaoi i o i Amerika, Ausetalia, Peretania, Falani, Niu Sila. E gaoi i faalapotopotoga faapea ona faatau lea i le lalolagi, tele lava e faatau i Afelika ma le iloa foi la pe na sau ai isi taavale i inei. E i ai le taavale Mercedes Benz, na te i lava ua land i tai po o le 72 ea, 72 ea po o le 73. E leai se isi na claim ina, a o le taavale o le taavale taugata foi le Mercedes Benz. Ae atu lava le isi alii, e a pe a faatau mai ia te au? Ua ou iloa pe 2000 ea le mea na faatau ai. Na fealuai ai lea o le tagata lena i le Mercedes Benz ma na o milionea e feoai ai. A ou te iloa ua sese mai nei. O le tulaga la lena i mea faapea, la e i ai leoleo, ae aoga foi ma latou le iloa ni fanau o aafia ai. E lelei lava le vave feiloai i ai ma talatalanoa i ai, aemaise foi o se faalapotopotoga foi lele e faufautua i tatou fanau e alualu ese mai ia mea. Ia aua o le tupe lava, o le tupe lava le amataga lea o mea leaga uma i le lalolagi lenei. Ia aemaise foi la le taimi lenei lea ua tele le faafitauli lea e feagai ma tatou atunuu talu ona omai le vaega lea i totonu o faigamalo. I le mea lea o le faaletonu galuega, faaletonu pisinisi e tagata, tutuli tagata lelei sa faafoea ia Matagaluega ae avatu i ai o latou tagata e faaletonu. Tele lava la mea ia ua feagai ma tatou. Ae pau lava le mea e tuualalo i leoleo, onosai. E ui o lo o i ai foi le lave lea ua i ai i leoleo. Mea lea ua i ai i leoleo, e a le pule e taumafai e faamalosi lana ia foi pulega. A la foi e i ai leoleo e lipoti sao ia Laauli. Pei la ua i ai le mea lena ua faaluafesasi ai le malosi o le pulega a le a foi a le Komesina o Leoleo ua le iloa po o ai e pule. A tele loa pule, a tele, ia ua pei lava o le upu foi lele, a tele tonu ua aumai le supo ua mu, po o le gamuleaga o le supo. Ia, ma atili ai ona vaivai le faatinoga o le galuega foi a alii leoleo. Ae leaga ua tupu i Samoa ia mea faapea. Ia tou manatua foi, o lea e falepuipui nei le isi alii. Lea na ou alu atu i o i ta fiafia atu foi e avatu e tatala le vaalele o le alu atu le vaalele i Brisbane, e felelei sao mai ai tatou tagata mai Ausetalia. Ia ma lou le iloa ia tagata o i ai ni faufauga faapena ia te au. E ana ou sau foi lea i inei ae nofo fesootai mai isi i inei. Ia lea la pue ai. Moli aumai ai lava mai Ausetalia i le paoa faa i le va faale-atunuu. Pei foi la o le mea e ono fai pe a le sau le alii lea. Ona liliu loa lea o le tatou Malo, faaaoga loa le feutagaiga masani e aumai ai ni tagata solitulafono ua moomia e tatou. O lau foi la lena fautuaga ia Asiata, oso mai le vaalele e sau e fai au mea ia. I lo le usitaia o le faatonuga, ia tasi lena solitulafono ou te lavelave ai. Ae lea sa e faia ia tuuina sau tau sao i totonu, po o fea na e maua atu ai na mea. Tau sao, aua o le le tau sao e atili ai ona e lavea. O le tulaga la lena foi lele tatou te, ia e tofu lava tatou, ia o tatou gafa foi o fesautai gafa. Tatou iloa foi e tatou ni tagata o tatou aiga o lo o i ai ni vaivaiga faapena, ia aua le tuua le fautua i le mea e tatau ona fai, ae e tatau ona suesue pe na faapefea ona oo mai tagata nei i inei. Aua e le tupu fua mea faapena, e faapefea ona oo mai, faapefea ona maua le laisene. Sa fai se suesuega o nei tagata. A mea la na e i ai fesili e tutupu. E i ai fesili e tutupu. Pe na faapefea ona sau le tagata lea e faatu lana pisinisi i inei, ae sau mai fafo. Aisea na faafaigofie ai ona maua lana laisene. O a ana gaioiga sa fai i inei. Ia, o mataupu na e taua ai, aua e afai ua faapea le mamao o le mea ua oo i ai, o lona e faigofie lava fai foi i inei, ma ua tupu. Ua oti ai le Minisita o le Kapeneta. Ia, ae a tuu foi i le Minisita o le Kapeneta, A o ai na amata atu ai? Na amata atu i le isi Minisita. A o lea foi e aafia ai le Minisita i lena taimi. Ae ana le oti lena Minisita, e faapenei o la lava e a foi e faaauau le ia lena aiga ia Viscota ma Luagalau. Ia, e i ai se isi fesili? O ka le faamalieina outou alii. A o lau fautuaga lenei ia te outou, ia outou faaeteete foi outou. Aua o outou isi tagata e ono, a, e le gata o le au tusitala lea ua tau mai e le Observer, ua leva ona lapatai atu latou e le vaega lea. A o le mea lea o le palai, e ola umi ai. A o le palaai e ola umi ai, ae te oti o faasinosinolima le atunuu i lau fanau, i lou tama palaai. Ae faafetai i le tou lototoa ma tusitusi a outou faamatalaga. Toe tasi lava le mataupu faamolemole lau Afioga, a o sau faamanuiaga foi i le tatou atunuu a alo atu i le faamanatuina o le Sa faapea e i ai sau tautalaga faapitoa, ia ua lava lea. Lava le tatou feiloaiga e momoli atu ai le faamalo, faamalo i taupati mai o le tatou atunuu i fuafuaga a le tatou Malo o i ai nei. E faamamalu le Tutoatasi. E le o se Tutoatasi nei faatoa faatu nei ananafi. A o le Tutoatasi taumafai ai o tatou matua. E 169 le aofai o tatou tagata mai tua na auai. Ia taitoafa, taitoatolu mai faatumutumuga o nuu sa auai i le talanoaina o le Faavae. E tatau ai ona tatou manatua pea i latou. Ia, ma tama aiga ia Mataafa, Fiame, Mulinuu le Lua. O le suafa lea Mataafa na ala ai ona tama aiga ia Mataafa. Ae o le Fiame le o se suafa tau tama aiga. So Mataafa o Tupua Tamasese, Malietoa ma Tuimalealiifano. Latou uma na na i ai i totonu o le fausia o le tatou Faavae. Na o le toafa latou, tama aiga. Ia ma le 165 o taitai o le tatou atunuu. Lea na latou faatu mai ai le tatou Faavae lea e i ai nei. O le a tatou tutoatasi. Latou fai ai lea o le iuga e faapea, e talia le palota o matai faale-atunuu ma taulelea afatasi o fanau a papalagi ia na omai muamua. Talia i latou i totonu o le Palemene se i ai se aso ona faatoa matai uma ai lea o le o tagata e fia matai, ia, ma sui ai le ma mafai loa ona ulufale na o matai i le Palemene. O le vaega lona lua, o e tofia i tofiga mamalu uma o le tatou Malo, sau lava mai le Ao o le Malo, Sui Tofia, Palemia, Faipule, pau lava le aiaiga e umia se suafa matai, po o se suafa e avea ai oe ma sui o le Palemene. Pau lava lena, o le tele ia o le, o le a foi, o le le malamalama. O le mea lena e i le 1962, o le tele o tagata fai mai o matou lea na suia, e le i suia se mea tasi. Lona uiga, ana faapea e feoti uma Malietoa ma Mataafa i le 64, o ia Tuimasese, foi Tamasese ma Malietoa i le 1964, ae palota le Palemene e aumai Amau e avea ma Ao o le Malo. Ia Amau aua la e qualify, la e na te maua le faamau le a foi le a foi aiaiga o le faavae, o la e avea ma palota o tagata foi e tutoatasi. E aofia uma ai lava le au Saina ma le au Solomona ma le au Afakasi papalagi. O lona uiga la, sa le taofia le avea ma Ao o le Malo i le taimi lea. Pau lava le mea, o le aia e mafai ona avea oe ma sui o le Palemene. Ia, e manatua foi e i ai lava le au palota taitoatasi. Lea la faatoa matou suia ina ua lata mai nei nofoaiga lea 15 ma le 16 na matou faia ai suiga tetele o le faavae ina ia mafai ai loa ona na o matai e palo e ulufale atu i le Palemene lea la e na o matai ai. O le tulaga lena na matou teuteu ai, ia ma le isi la teuteuga lata mai, le isi teuteuga na matou faia, a uma loa lau 10 tausaga au nofoaiga e lua tai 5 tausaga i le Ao o le Malo, ia ona muta loa lea o oe ae faasolo mai isi tama, ia isi. E le o one tagata Samoa. O nai teuteuga la, pau lava lena o le teuteuga, ma le teuteuga la lea foi lea i le faalupega o le o le a foi o le o le Ao Mamalu o le Malo, le upu lea Your Highness. O le upu lena e faasino foi lea a faa-Samoa le Your Highness, lau Afioga i le Tupu Silisili. E le fetaui o le Afioga i le Tupu Silisili, e faasino lea i le Atua. E lea la na matou suia ai le faalupega ia tutusa ai tatou ma isi Malo, la e faaaoga latou a latou mamalu ma latou faalupega. Afio mai lau Afioga i le Ao Mamalu o le Malo. E le i ai foi le afio mai lau Afioga i le Ao o le Malo, e le i ai le upu lena o le mamalu i le Faavae. A la e tumau lava. Le Faavae lea o le 62. Na o le pau lava lena o le upu lea e afio mai lau Afioga i le Ao o le Malo. Faavae lea o le 1962. Lea foi la ua oo mai nei, ia uma loa si au nai au nofoaiga e lua, ia ona e malie lea ua muta ai lava i ina. Ae omai isi tama la e a foi e faatalitali mai. E le o one, e le o one tagata le atunuu lenei. Ia tasi la lena mea ia malamalama lelei i ai i le faavae o faaiuga fai ma le faavae na i ai. Lona uiga toe toe avatu le tulaga lea, o le faavae i le 1962, e le i taofia, e le i faapitoa le tofiga o le Ao o le Malo na o Tama Aiga. Sa tatala pea, ae sa saofai ai Tama Aiga i ina ma latou faia le iuga lena. O le iuga o le suafa lava e te mafai ona avea ma faipule o le Palemene, o le suafa lena e te e mafai ai ona tofia oe e avea ma Ao o le Malo. Lona uiga afai lava o le suafa o oe lea o o Laukali, lea e te e te mafai ona avea ma sui o le Palemene. O Laukali lava e mafai ona e avea ma Ao o le Malo. Ina ua vevesi foi ina ua maliu, ina ua tuumalo Malietoa, na omai isi toeaina malie. Fai mai ia te au, o le a faatope le nofoaiga le la. Le matou nofo uma loa matou omai aumai loa faa-Ao o le Malo. E nofo ai le toeaina i lena malie. E le faapena ona faia. Afai e finagalo le Kapeneta ma le HRPP, o le a ave ia Papalii i lona suafa Papalii e ave i ma o le Malo, o le mea la e fai. E le faapea e te tau Malietoa ona ona avea lea o oe ma Ao o le Malo. Ia, a o le tulaga faigata, o lele e nofonofo mai le ia lea tama aiga Tuimalealiifano, ua leva ona tautua. E le faigofie la le tou mataupu malie. Ae fai aloaia pea le tou mea se i uma le tou taua na e fai. Ia, ua aoga foi la le tatou talanoa ae e momoli atu le faamalo i tapenaga uma o lo o faia. O matou ia, se matou te fiafia i mea lelei e fai e le foi e le Palemia ma le Kapeneta. Lea ua vaai atu ua faata atu le auala lea i luma. Ia o mea lelei na. Matou te lagolagoa mea lelei e fai. Ae le mafai ona matou lagolagoa ni mea matou te vaai atu mamao lava e le o ni mea e lelei, a o mea e a foi e saili ai palota ma fai campaign. E matou te lagolagoa tele lava mea lelei ia e fai, ae le mafai ona matou lagolagoa ni mea e matou te iloa lelei e matua le talafeagai. O le ala lena, mo mea lelei uma lava ia e fai, ia, matua momoli lava le matou faamalo i le susuga ia Laauli ma le latou foi Vaega Faaupufai ma le Kapeneta. A matau mai, o lea ou te faaigoa Laauli leaga o lea e faatali le faamasinoga. E le i, e matou matau, e le i faia gaoioiga uma e tatau ai ona atoatoa le ia le faaaoga o le suafa lea o se suafa o la e finauina, ma o la e i ai le apili. E le se suafa faapea i o i Sasega. A outou matau mai la, o le a ou faaaogaina o le vaega muamua, e ui ua tulai mai le tatou Palemia o i ai nei, resitala i le suafa lea, ia lona uiga ua leai foi la se suafa Laauli. Leai se suafa Laauli, leai se suafa Laauli o le Malietoa, matou le iloa la po o le a le mea lea e tupu. A o mea na a le faamasinoga, o lea ou te faatali nei, matou te faatali nei, o lea ua logo mai matou o la e i ai le apili. Ia, ua tatau foi i le faamasinoga ona fai nei mea. Aua e le mafai ona matou faalupea se mea matou te iloa o la e taoto le faamasinoga e le i maea. Ia, o le tatou talanoaga lena i lenei itula.